Yugurten. S yisem-iw, s yisem n taddart-iw, donc imezdaɣ n Tefrit, tanemmirt i tseqqamut n l'MAK anaḍ n Tefrit i d-iswejden timlilit-agi. Teččurem-aɣ-d agraw, tanemmirt-nwen. Iɛedda-d Jugurta deg wawal, akken teẓram. Donc, nous sommes convoqués à tribunal n la justice n Bgayet pour le 31 deg waggur-agi-ni. Akken teẓram, ulac d acu i nexdem, xersum neffeɣ i leɛnaya n taddart neɣ i wayen nniḍen. D acu d tamsalt n ibeddi i d-nbedd i wakken ad nessuteni Kamal Ddin Fexxar yettwaḥebsen di lbaṭel. Donc, ass-a, ifkan-d ttbut d akken Lezzayer-agi-ni, adabu-agi-ni, d adabu amesbaṭli. Nniɣ-t-id, mi ara tettidireḍ ddaw leḥkem amesbaṭli, nekk wi yecban ur wehhmeɣ ara seg lbaṭel ara d-yekken deg-s. Au contraire, annect-agi yernu-yi-d tissas, yernu-yi-d tabɣest i wakken ad nkemmel amennuɣ, ad namen s umennuɣ-nneɣ, imi d amennuɣ n tezdeg. Sans étiquette politique, ula d Kamal Ddin Fexxar akked wiyaḍ yettwaḥebsen di lbaṭel, acku d imeɣnasen i d-ibegsen i wakken ad nnaɣen ɣef tutlayt, ɣef yidles, ɣef tmagit. Ass-agi-ni, medden, ula d adabu-agi yerra-d lwelha, nekkni s imeɣnasen d wid yezgan deg unnar, amennuɣ-nneɣ d win zeddigen, d amennuɣ n yiseɣ, d amennuɣ n tissas, imi nbedd ɣer tama kra n win yettwawten, kra n win yettwaḥebsen di lbaṭel. Donc, akken i d as-yenna Yidir, ad nqerreb ar zdat, irgazen d lxalat, ma ɣabent tismin, ad ɣ-wten widak nekkat. Ass-agi d nekki, d Riyaḍ, d wiyaḍ, ma yella nsusem ɣef tagi, ad dehmen ula ar wiyaḍ, ad uɣalen ad aɣ-d-ttawḍen ula ar tudrin-nneɣ, ad aɣ-d-ttaddamen seg yexxamen-nneɣ. D acu kan, mazal leɛnaya n teqbaylit, mazal leɛnaya n tudrin, u nekk ttekleɣ ɣef leɛnaya-agi-ni. Tamurt taqbaylit d awezɣi ad tefk afus seg warraw-is. Ɣef waya, akka i d-nniɣ, annect-agi-ni yernu-yaɣ-d tissas. Donc, timlilit le 31 deg tribunal n Bgayet, ad nwali d acu i d aɣ-d-heggan, d acu kan annect-agi-ni, mačči wakken ad yezreɛ tugdi deg wulawen-nneɣ. Au contraire, ur ilaq ara, imi werǧin nekni zdat n lbaṭel. Au contraire, ça nous fait que renforcer notre détermination. Asmi ara tettwaliḍ lbaṭel akkagi s wacciwen-is i d-ihim-d ɣur-k, cukkeɣ d tissas kan ara d-ternuḍ i wakken ad tewteḍ, i wakken ad tesseɣliḍ lbaṭel-agi-ni. Ass-agi, ɣas wwḍen-d ɣur-neɣ, yecqa-yaɣ, ɣas ad neɣli nekkni, d acu kan, ur zmiren ara ad rẓen leɛnaya n teqbaylit, ur zmiren ara ad sseɣlin taqbaylit. Donc, i tikkelt nniḍen, i tikkelt nniḍen ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kra n win i d-yessawlen, tanemmirt tameqqrant i kra n win i d-iseqsan, tanemmirt tameqqrant i kra n win i d-ibedden ɣur-neɣ di temsalt-agi-ni, akken tebɣu tili, ad tt-nesɛeddi, mazal-aɣ nbedd, imi akka i d-nniɣ, nettwaqenneɛ s tikli i d-newwi, mačči almi d ass-agi-ni, mazal ad nili deg unnar, mazal ad nennaɣ ɣef tlelli, mazal ad nennaɣ ɣef izerfan n umdan. Surtout ad teẓrem ayen i d-issebganen Lezzayer tamesbaṭlit, Lezzayer taḥeqqart. Cfiɣ ass-nni, justement, ass-nni i aɣ-wwin ɣer lkumisarya, le 10 décembre 2016, le 10 décembre. Cfiɣ daxel lkumisarya, nniɣ-as, yerna nekkini ur lliɣ ara même pas di la rassemblement. Lliɣ berra, c'est-à-dire le rassemblement ulac ur d-yili wara. Akken i deg ubrid, wwin-iyi ɣer lkumisarya, cfiɣ daxel mi ttɛemmiren le PV, nniɣ-asen-d ayɣer akka? Ṭṭfen deg ubrid akka, win kan akka, ulac, c'est-à-dire d lbaṭel ɛinani. Nniɣ-asen yerna ass-agi d ass agraɣlan izerfan n umdan, c'est la journée internationale des droits de l'homme, nerra-d tiɣri i CMA, le Congrès mondial amazigh, i d-yessawlen ar unejmuɛ i d-yellan deg waṭas n tamiwin, ama dagi, ama di Tizi, ula di lberrani, di Fransa, di Kanada, di Marikan, il y avait des rassemblements de soutien i Kamal Ddin Fexxar. Nniɣ-as yerna deg wass yecban ass agraɣlan izerfan n umdan. C'est une violation. Lpulisiyen akk-ya s tuzert n wudem, ini-ak tumneḍ ula d kečč s les droits de l'homme di Lezzayer. Un policier qui est censé représenter l'État, qui est censé représenter la justice, Yeddiklari-d akkagi, yenna-tt-id, il avoue belli ulac leqder, ulac izerfan n umdan. Ihi nekki d ameɣnas n tlelli, d ameɣnas n yizerfan n umdan, lliɣ ass-a, ad iliɣ azekka, werǧin ad ḥebseɣ tikli, werǧin mačči d acu-agi i yi-sḥebsen. Umneɣ s tlelli, umneɣ s yizerfan n umdan, ad wteɣ ass-a, azekka, tuɣalin ar deffir ur telli, ayen bɣan, nebɣa-t. Tanemmirt-nwen. Donc, ad nefk awal i Lmajid, ad nefk awal i Sula d netta.